Huriani Tuhan, na hinolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus, tapasada roha do pikirata, dinalaho taruli hita sian hata ni debata, martang yang mahita. Dame ni debatana sumurung sian saluhu na roha, imana mangaramoti ate-ate roha do pikiramuna, di bagasan Yesus Kristus Tuhani. Amen. Huriani Tuhan hata ni debata na sartu hita dia palatikio diene mai sen buku perpasalmen bidu 124 mamuka mesyana sada masoh mai sahat tuaya pawaluhon rak majaha mahita odo hata ni tuhatta edde hananakok sian si Daud at unang Jehovah madongani hita sa ima dido Israel at unang Jehovah madongani hita ujuhehe jolma mangalo hita sa ngolu-ngolu hita boduton na ujui di panobo ni rimas nasi dadopak kita sa na aupon nyaka aik do hita ujui sa na boluson ni batang aik do todita sa na boluson nyaka aik na marhasahi do tongo todita ujui pinuji ma Jehovah na so mangalok kita si soro niaka ngingina sidai nunga malua toditai songopidong na malua siya sabil ni parsabil nunga mato sabili jadi malua hita yanggo pangurupir di hita di bagasan guar ni Jehovah sitopa langit dohot tanoon ido iyanggo sahana akadamang do dainang na hinalonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus totu marragam do akka parngoluon nang tabulus saha ro di bagasan partikyanon jela marragam do akka parngoluon ni mabaik kita marlas ni roha jela dapotan akka ragam ni pasu-pasu alai memang jojo pe marsoring musahita diaka parukilon akka hasusaan naro manang natadopi di bagasan akka parnglot monotapa tupa manginang akka pangarajomion di bagasan akka ngolutta ditiki na di bagasan akka hasusa kita ragam dong cara ni debata manogu madongani paluahon bahkan mangaramoti hita alai sipata jok do gabe manibil hita siya debata molopora do situtu si taononi naroti bagasan parngolota dan gabe sumolot hita tu debata dan gabe tapangasaho debata alai sipata olo do gabe ta tinggal ho debata huria ni Tuhan na hinalonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Di buku Jamita na sa tuhita di apala partikenon, ima parpasalme bidu 124. Di do di judul perikop edde hananakok sian si Daud makamulatian nakabasa-basa ni debata. Edde hananakok takasdo di doa kepada bisuk oga benyanyian jara ditikin anakko kima si Daud dohot ima bangso Israel tu Jerusalem manang tu dolo Sion say di patupan nasida doa ka pangarujomion dia ka basa-basa ni debata naong ginalo di nasida na dijal opu di nasida gabeboy totong nasida marsonang-sonang gabeboy totong nasida marhangoluan jala gabe sada bangso na bulon na sida na dihabiari akka humaliang saluhut nai dada ala ni gogo ni bangsoi alai ala ni padonganion ni debata di boto si Raja David do na debata do madongani na sida
Alini di pajojor iba namasa na niadopan. Baik ima na niadopan ni si Raja David do na niadopan yaka bangsa Israel. Mulai senopu dinasida nabukas yan tano Mesir sahat do tano Kanaan. Sahat tu zaman ni si Raja David. Padongan yun ni debata dang masoho siyan nasida. Padongan yun jala pangurupin ni debata totong manotong dinasida. Saluhut ne pataridahon bangso na bulon, bangso na pinilit ni debata, jala bangso na pinasupaso ni debata. Alay, memang dihajongjok ko si Raja David do. Molo dang jahuba madongani. Mungkin nunga boduto niak kabangso na asing na sida di bagasan patuluhon ni. Jala molo dang jahuba madongani. Mungkin nunga au pun niak kabatang aik na sida. Molo dang jahuba madongani. Mungkin nunga mago to di na sida. Idon na pinajojor ni si Raja David di bagasan turpu jami taon. Siya naya na pa 2 hon sa tuaya na pa 5 hon. Alay di bagasan naya na pa onopon. Di pasahat iba nama. Hata mauliate dia kapadonganion. Manang dia kabasa-basa ni debata. Dido iba nama pinuji majahuba. Naso mangalok kita si soro niya ka ngingina siday. Dia pabituhon. Nunga malu atau ditay songo pidong. Malu atau dididasida. Gabe di bani mas Raja David do tudos-tudos. Di bagasan pamujo ni. Nasida di barato songo pidong. Nanaing taku pun yaka panabil. Ale gabe malua. Namarlapatan nasida gabe songo pidong. Berarti nasida songo nima bangso na metian. Neneng ima diripasut aka bangso na asing. Neneng ditakup, neneng dipusa. Neneng diripasut sa tonga-tonga portibion. Ale gabi malua do nasida. Basa buhay na malua nasida. Debatado na madongani. Jala debatado na paluahon. Diayat na pawaluhod di turpu jami taon. Takas medlo ibana. Iyanggo pangurupir dihita. Di bagasan guarni Jahoba sito palangi do tanon. Debata Jahoba do na mangurupi bangsoi. Debata Jahoba do na paluan nasida. Debata Jahoba do na mangodihon nasida. Gabibuin nasida. Marsonang-sonang. Madalani aka ari-arina. Dihita akadongan sa haporsiaw di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Molo tabuat tumajo jami taon di tonga-tonga parnglota si sonari. Totu amanginang molo taingot tahun 2020 2010 sia 21 20 sada. Ditiki COVID marajalela di tonga-tonga di Portibion suang-songoni di Indonesia. Ragam do mabek kita tahutan. Batu kok kita mabiar. Marsaur hita mabiar. Bahkan taparwah gudang dongata na marujung ngolu ala ni COVID. Mabek kita lam tahutan. Secara pribadi amanginang. Dina masa tahun 2020. Molo hami sendiri lam solhok do hami tu debata. Lapami patutoru do diri rami. Jalalam marpangusade do hami tu debata. Yakik kami ang manginak-nak kita pesongoni do. Bahkan di bagasan na sa mingguon, ditikin na cuaca ekstrim, mengibati negara ton, mengibati inganan nami maringanan. Alugo na tung masay gugu mangulus, honay mahaba-haba ka na asing, na hami hubasi pe o na haba-haba. Totong do hami maporus tu debata. Totong do hami pasahat diri nami hami dokon debata do na manopat.
Debata do na majadion salhuna. Ale di bagasan na solhot tami tu debata. No pasal tami diri nami. Porsia do kami. Neko mago do salhuna kasih tau noni. Neko mago do akka susahani. Neko mago do akka hababai. Porsia do kami diramoti debata didongani debata. Ale ni amanginang nolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Hatan itu hanon neko patugun roha do pikirata do partodiota. Na totong do HP debata madongan hita. Na totong do HP debata mangaramoti hita. Mulut aja amanginang di buku 2 Tesalonika bidutolu ayat 3. Didok do disi alai haposa do Tuhani patugun na do rohamuna jelaramotan na do hamu maralon na jahati. Na marlapatan na manginang dipaingot tu hita. Molo ima tapasolo dirita tu debata naik konima didongani debata do kita. Haposa do debata. Iba na do mangurupi hita. Iba na do madongani hita. Iba na do paluaho kita siya nakahasusaan. Naro di bagasan paranglota. Aleni unang tatinggal hot Tuhani. Aha penamasa di bagasan nakaparangloton. Haposa do debata ramotan di debata do kita. Bahkan mulut aja musenang di buku 2 Korin bindu 12 ayat 10. Didok do muse di bahini sonang do hilala di bagasan nakahagaleon, pangaleon, hasusaan, pangaleleon, do agugutan alani Kristus ay juppa galeau di sido amargogo. Osada pos niroha na pinasahak ni Apostel Paulus. Diragam si taonon naro di bagasan parangolona. Tuhuria Korin. Jala omusena iko gabi sada pos nirhota. Iko porsedo hita mangina molo tumpe gudang akka hagugutan. Gudang akka hasusaan. Ragam akka si taonon na taado pisili berganti. Alay iko dohonot tado didongani debatado. Debatado huasona mangurupiao. Suruh-suruan ni debata suruna do majamotonao. Jalaton di perbadia. Na totong manuturi yao. Marhapo sa totong ima. Tu debata. Dihita. Akadongan sa haporsiaon. Di baga sa Tuhan Yesus Kristus. Na mangihon na ikor perlu botota. Kenhatan ni Tuhanon. Sada pos ni roha. Di pangurupin ni debata di baga sa nakaparngolta. Pangurupin ni debata amang dang terbilang gudang na. Marlaksa-laksa pangurupin di debata. Bahkan dia kasih taono pe na taadupi totong do diramoti jala diurupi debata kita. Alini amanginang hupasah matu hita ganuk marsada-sada jala di marhiti-hiti hatani Tuhanon. So tunglau hamuna majalo akka pangurupion sen portibion molo di bagasan hasusaka muna. Lam susah do hamunan nongan. So tunglau hamuna marpanukun tu akka uti-utian di portibion. Lam lilu hamuna. Alai di bagasan akka hasusau tay amanginang ikopos dorohatta urupan ni debataro kita. Jalan nungatung masa takas tahati dakon tahaporsyai marhite-hite Yesus Kristus na mata di hau pinor silang patari dahod duit na debatado mangurupi hita. Di bagasan pengorbanan ni Yesus Kristus si kop do pangurupin ni debata. Jangankan untuk membantu kita melewati setiap permasalahan, baik secara finansial, baik secara partodion, baik secara lena asing dope. Jangankan harui madirina sadiri penunga dileo Yesus mengurupi kita. Itu hal yang sangat luar biasa. Maka seharusnya kita sudah takjub akan segala perbuatan yang telah Yesus berikan. Yang telah diberikan oleh Allah. Diurupi do HP kita. Ale terkadang memang olodo dan tasadari ka pangurupin ni debata. Buasa alana utonggor si malolongta. Mamereng akka hasusatay. Jadi daripada mamereng
aka basa-basa ni debata. Na pada pudi sahalya manginang adong macada cerita. Adong ma sahalak karistan marlayar may mana nang imatu sada pulau. Ale ditik na marlayaron imana manongnong makapal na. Dung manongnong ima kapal na marlangi may mana saha may matu sada pantai darat. Jela salah di mana do tinggal di sini. Sa minggu mana berusaha do terus manghidup pangurupion. Alai dang adong pangurupion. Isa detikki di bani mana ma parlape-lapean na dinggan di do roha di bana. Mungkin liling na jol maasarotuson na rohana. Di bani mana parlape-lapean na mangalopay mana di si, mabakari mana di si, mangan imana di si. Ale di dung sikop parlape-lapean nai asa unang ngalin imana de bagala imana motor sapi. Jadi dapok manugut lamay manay ma tu tepi pantai neng menghelikan. Dan disadari terbakar ma parlape-lape di mana. Ulang dibering imana terbakar. Mulak iman tarima situ tu mana. Tuhan mau tumpe dang boy ho mangurupiau. Manongos akan asim basa pola parlape-lape ako gabi. Terbakar musenang ninay bana. Buruk situ tu mana. Alay ditik na terbakar rima parlape-lapean nai. Marsi gorgor ma ima api. Jelepas ma adong ima helikopter lewat. Dibering malam marsi gorgor api di boto mana adong jol madisi. Memang ditikin na mau pi kapal naik. Sompat do di lulu yang songo dihite doko tim sar. Sompat do di lulu adang dapot. Sama tu si. Romai ma kapali helikopteri gabe ima diurupi ma ibana. Gabe malua ma ibana. Nah marlapatan amanginang terkadang memang pangurupin ni dibatai di luar sianda tapi kiri. Ta etong do igabe mara. Dietong ima si bayo ido igabe mara di ibana. Ale justru marhite-hite na terbakar parlape-lape di ibanai. Justru di sido dipatari daw di bata pangurupion na. Jadi ahana neng dono na tuita manginang. Unang ton madile hita. Mono ditikiro kaso saat. Porsia mahamuna manginang. Na pasti mono nunga tapasolo diri tatu di bata. Mono nunga tapangido asa diurupi di bata. Ta pasti diurupi di bata hita. Ale songon dia cara nih di bata. Itu bukan bagian kita lagi. Yang menjadi bagian kita adalah meminta tolong, berkeyakinan bahwa Tuhan ikut mengurupi kita. Itu bagian kita. Jadi bagian kita yang harus kita kerjakan, biarkan Allah mengerjakan bagiannya. Jangan pernah kita intervensi bagian Allah. Nah jujur amang yang kita intervensi bagian di debata. Tapangido pangurupin ale di rohat tangotor ta etong. Songonom manya di bata. Songonom manyan. Ditiki madang pas songon na di rohat pikratai. Badisima ita jujur marnati. Alai marhite-hite jami tau di papos tu hita ganuk marsada-sada. Amanginang unang lilu hamuna totok kamu nama jalo pangurupia lima tu debata porsia mahamuna. Debata parholong rohana sumuringi manangi hok kita, mangodi hok kita, mangurupi hita disudena akar ragam na tadopi di ngolut taganuk marsada-sada. Amin martanya kita. Mulia temahu pasah rohanami tuho ali debata nami debata Jehovah. Dia sidot holong ni rohana pinasah mutu hami. Taruli hami Tuhan marhite-hite hatam dia pala partikenon. Di paposoro hanami. Na diurupi hodo hami mamulus akar ragam hasusa di bagasang ulu nami. Mulia hati Tuhan. Ajari totok kami marpos ni roha holang tuho sapik. Na porsedo hami Tuhan urupamu totok kami. Madalanya karya rin nami. Muliati madiho Tuhan nami di bagasan Yesus Kristus. Martang yang totok kami tuho. Amin.
Horas madihita kadamang do dainang, Tuhan Yesus totong mamasu-masu jala mga ramoti hita. Luhut na.